Күн Өркөн, маннык ааттаах бастыҥнар түһүлгэлэрин былырыын Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжа аан бастаан тэрийбитэ. Былырыыҥҥы тэрээһин тыа сиригэр анаммыт буолан, ордук кытыы сиргэ үлэлиир культура үлэһиттэриттэн бастыҥнары талан анал бириэмэни туттартаабыттара. Быйыл культура сыла биллэриллэн, бу бэлиэни туттарыы салҕанар. Сарсын Сурун Омоллоон аатынан опера уонна балет государственнай театрыгар үрүҥ көмүстэн кутуллубут Күн Өркөн бириэмэни туттарыы үөрүүлээх түһүлгэтэ тэриллиэҕэ. Сиһилии биһиги корреспондеммыт кэпсиир. Культпросвет училище 1992 сыллаахтан культура уонна искусство колледжа диэн ааттанан сыллата айар куттаах үгүс ыччаты бэлэмнээн таһаарар. Үөрэх кыһата аҥардас билии эрэ биэрэрин таһынан хас биирдии бүтэрээччи үлэнэн хааччылыытыгар сүрүн болҕомтотун уурар. Мин быйыл бу колледж культураны бүтэрэн барабын. Бу Саха сирин араас муннугуттан, араас улуустан элбэх туох кэлэр. Үлэҕэ элбэхтик ыҥыраллар. Ону мин икки сылы быһа практикаламмыт бэйэм дойдубар Бүлүү улууһун Тааһа нэһилиэгэр барабын. Колледжы сыллата 100 устудьуон бүтэрэр. Мантан түөрт кэтэхтэн үөрэнээччилэр. Үөрэх кыһата үс сыллааҕыта федеральнай стандартка киирэн, тохсус кылааһы бүтэрээччилэр эмиэ манна үөрэхтэнэр кыахтаммыттар. Быйыл муниципальнай тэриллиилэртэн культура салаатыгар үлэлиир специалистка наадыйар 200 сайаапка киирбит. Быйыл күһүн колледж өссө саҥа идэҕэ оскуоланы бүтэрээччилэри ыҥырар. Быйылгаттан театральная аудиовизуальная техника диэҥҥэ ыччаты бэлэмниир санаалаахпыт. Ол курдук билигин театрга, кулууп дьиэтигэр уоту-күөһү уонна бу саҥа технологиялары сөпкө туһанар кадрдар эмиэ олох ирдэбилэ буолла. Күн сарсын Дьокуускай куорат биир маанылаах саалатыгар опера уонна балет театрыгар киэһэ сэттэ чаастан араас сылларга бүтэрбит выпускниктар сэттэ хайысханан күн өркөн бириэмийэни тутуохтара. Мин даҕаны бу культура колледжын бүтэрбит выпускниктар оннук бэйэлэрин эйгэлэрин буланнар, идэлэрин ыланнар улуустарга тиийэн үлэлии-хамсыы сылдьаллара хайҕабыллаах дьыала. Онон буоллаҕына бу кинилэри хаама сөпкө гынаннар гыммыттар дии саныыбын. Бэлиэтээн, ахтан. Күн Өркөн бириэмийэ сүрүн сыала тыа сирин культуратын айымньылаах үлэһиттэрин биһирээн, үүнэр ыччакка холобур оҥоруу. Бириэмийэ кыайыылаахтара сарсын анаан-минээн чочуллубут үрүҥ көмүс бэлиэлэри тутуохтара. Быйыл культура сылынан бу биһиги үөрэхпит кыһатын төрүттээбит культурнай сырдатар училище бастыҥ выпускниктарыгар бэйэлэрин олохторун культура эйгэтигэр анаабыт биһиги киэн туттар выпускниктарбытыгар дьон-сэргэ биһирэбилин, тапталын ылбыт норуот биллэр дьонугар кинилэр талааннарыгар сүгүрүйэн, кинилэр биһиги үөрэхпит кыһата киэн туттуутун буолалларын өссө төгүл бигэргэтэн, бу күн өркөн бириэмийэлэри туттарыахпыт. Быйылгы тэрээһин икки бүк үөрүүлээх. Соторутааҕыта орто анал үөрэх кыһата өр күүппүт ыра санаата туолан 15 тыһыынча квадратный метр иэннээх саҥа дьиэлэннэ. Онон айарга-тутарга саҥа саҕахтары арыйарга бары кыах баар буолла. Александра Хлопкова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.